Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama tim kita yang kemarin. Kali ini kita akan masuk ke hutan yang berbeda dari yang kemarin. Kemungkinan waktu kita di dalam hutan itu sekitaran 1 mingguan, dan perjalanan kita sekitaran 20 kiloan lah. Oke, ini tim-tim kita. Yang pertama Andriansa dari Tanjung Pura, Yuda Sungai Awan, dan ini Bang Pendi kita. Semangat! Ini ada Bang Dedi Jumadi dan Bang Asyar. Oke, ikuti terus keseruan kami di dalam hutan, guys. Tetap semangat semuanya. Semangat! Brother, jadi kita sekarang baru seperempat perjalanan. Ini dari data GPS kita, perjalanan kita udah mencapai 2 kilo lebih. Ini kalian bisa lihat sendiri, mungkin kurang jelas. Oke, kita lanjutkan perjalanan kita ke tengah hutan yang lebih besar lagi. Jadi tim kita di sini ada 6 orang. Kita akan menuju ke hutan yang lebih besar lagi di sana. Jadi ikuti aja keseruan kita di dalam kegiatan camping kita di video kali ini. Oke, tetap semangat, let's go. Oke teman-teman, jadi sekarang kita sudah menentukan titik di mana kita akan membuat camp atau tempat kita berkemah di sini. Karena di sini sumber airnya lumayan cukup banyak ya. Dan kita pun untuk mencari titik di mana kita membuat camp itu, kita nggak sembarangan tempat. Jadi kita lihat dulu pohon-pohon di sekitarnya. Kalau nggak ada pohon yang udah rapuh atau yang udah mati, jadi di situ aman kita rasa buat kita berkemah di sini ya. Karena di sini pun khususnya di Kalimantan, di daerah kita sini, karena di sini musim hujan ya, jadi rawan, cenderung anginnya cukup kencang dan kuat. Jadi kita menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Nah, jadi di sini saya rasa cukup aman karena pohon-pohonnya pun masih kuat dan nggak ada pohon-pohon yang rapuh. Oke, sekarang kita mau bikin camp atau tempat kita berkemah atau bikin pondok dulu, guys. Oke teman-teman, alhamdulillah jadi camp kita sudah jadi. Kebetulan sebentar lagi cuaca akan hujan. Jadi untuk di malam hari ini kita akan beristirahat di sini. Insya Allah sekitar 1 minggu kita menginap di tengah hutan ini. Sekarang kita lagi beristirahat, mau masak, mau makan karena kita ini udah capek bener. Teman-teman, jadi sekarang aku baru habis mandi dan airnya itu dingin banget, jadi segar banget di sini. Suasananya pun kita tuh tenang banget di pertengahan hutan ini ya. Kalian bisa lihat sendiri pemandangannya. Jadi camp saya tuh di belakang sana. Jadi lumayan sekitar 50 meter untuk kita mencari sumber air buat kita mandi, guys.
Oke teman-teman, jadi sekarang udah jam 5. Jadi bentar lagi akan maghrib. Nah, kita lagi ngumpulin ranting-ranting kayu buat bikin api unggun nanti malam. Dia yang macam aku kemana bang? Lepas yang Pak ada ya. Teman, sekarang udah ini setengah 6, udah hampir mau malam. Nah, jadi kita bikin api unggun, kita mau bakar belerang. Nah, jadi fungsinya kita bakar belerang ini supaya binatang-binatang buas itu menjauh, karena bau belerang itu nggak disukai oleh binatang, guys. Jadi makanya itu kita bakar belerang dan kita bikin api unggun di sini. Oke guys, jadi inilah suasana pada malam hari di tengah hutan. Ini api unggun yang udah kita bikin tadi. Teman, inilah suasana di camp kita pada malam hari ini. Abang Yuda nih udah capek bener ini. Mikirin apa Bang Yuda? LDR lah dulu, bilang lah sama pacarnya itu LDR dulu kita deh. Abang lagi cari duit, bilang ini Bang Udin kita ini yang good reckoning, his ganteng dia. Ini Bang Dedi playboy ini. Kapak cap gajah. Playboy cap cacing. Ini kecil-kecil cabai rawit. Tapi cabai dia. Ikan sungut, buah kedondong. Anak gambut nih bos, yang kedondong. Anjay. Anjay. Salam dari Binjai. Jangan kau habiskan batang pisang itu, Jang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, pada malam hari ini kita akan mengadakan challenge. Sekalian kita istirahat untuk berangkat besoknya. Ya, kita akan challenge tahan tawa. Siapa yang nggak bisa nahan tawa itu dapat hukuman. Hukumannya apa? Hukumannya nanti bikin pantun. Oke, bikin pantun. Pantun Udah siap semua? Ready? Oke, ready. Kita mulai. Oke. Oh, love your petromans. Your petroman. Pacik. Sampai bisa. Semangat guys. Sampai bisa. Karit Metroman.
Oh, belum. Lanjut. Ultraman. Apa liriknya kita tahu. Baik. Sekarang kita akan beristirahat sampai jumpa besok pagi lagi. Selamat malam. Ya. Assalamualaikum. Jalan ke tengah hutan. Karena kita mau lihat-lihat satwa di dalam hutan nanti. Jadi supaya ada kegiatan kita mau berjalan-jalan dulu. Oke guys, jadi kita mau lanjut lagi ke tengah hutan. Kita mau berkeliling-keliling hutan, melihat-lihat satwa, binatang-binatang, mencari tumbuhan-tumbuhan yang unik-unik, khususnya di hutan Kalimantan. Oke guys, kita lagi mengambil air dari akar bajakah buat minum kita. Inilah air bajakah asli guys, langsung kita dari hutan. Ini tidak berbahaya ya teman-teman. Segar teman-teman. Ini tuh obat untuk penyakit dalam itu bagus banget. Seperti kencing manis. Kanker itu juga bagus. Oke teman-teman, jadi inilah bukti bahwa hutan ini masih belum terjamahi atau terjelajahi oleh manusia. Jadi ini tetap harus kita jaga, jangan ditebang. Ini harus kita lestarikan untuk anak cucu kita kelak nanti. Ini ukurannya atau diameternya cukup besar. Ini dua pemeluk. Jadi harus tetap kita jaga. Sekarang kita lagi beristirahat. Jadi kita tuh mencar. Kita kan berenam, jadi hanya bertiga di sini. 2 orang.
Oke teman-teman, ini malam yang kedua kita di perkemahan, camping di tengah hutan. Kita sambil ngopi sebelum kita istirahat. Jadi sekitar 6 hari lagi kita menginap di sini. Jadi kita mau cerita-cerita sedikit apa saja hal yang kita alami di tengah hutan ini. Jadi kita tuh merasakan suara-suara aneh, seperti ada suara orang bermain musik. Padahal untuk jangkauan dari perumahan warga ataupun pedesaan itu sangat jauh sekali. Jadi nggak mungkin ada orang main musik di tengah hutan. Jadi itulah yang kita dengar. Jadi untuk suara-suara aneh lainnya nggak bisa kita ceritakan di sini, karena kita ya menghormati mereka yang ada di sini juga. Yang jelasnya kita selagi kita nggak mengganggu mereka, kita pun nggak boleh melakukan hal-hal yang sembarangan. Intinya kita harus bisa menjaga, Saling menjaga dan menghormati pembicaraan kita. Nggak boleh sembarangan berbicara, terus melakukan hal-hal yang ceroboh lainnya nggak boleh. Insya Allah kita akan tetap aman. Oke brother, jadi mungkin vlognya kita nggak bisa sampai bikin part selanjutnya atau bikin sampai full 7 hari karena keterbatasan baterai kita. Jadi mungkin sampai di sini dulu videonya. Jika kalian suka dengan video-video dan konten seperti ini, jangan lupa untuk tetap support kami supaya kami lebih bersemangat lagi dalam membuat konten-konten seperti ini dan membuat kalian terhibur. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Kami semua undur diri, sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.